Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫри сӗт завочӗ юр-вар суту-илӗвӗпе иккӗмӗш теҫетке ӗҫлет. Вӑл ытларах сыр тӑвас енӗпе палӑрнӑ. Кунта ӗҫлекенсем ҫулсерен ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, ӑна малалла аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пысӑк пахалӑхлӑ, тутлӑ ҫимӗҫ кӑларасси предприятире ӗҫлекенсемшӗн тӗп вырӑнта. Илӗртӳллӗ хуплашкаллӑ юр-вар продукцийӗ тата енчӗкри укҫана перекетлеме пулӑшакан хаксем республикӑри туянакансен кӑмӑлне тивӗҫтереҫҫӗ. Мускав, Самар, Киров, Чулхула, Воронеж, Хусан, Чӗмпӗр, Пермь, Ҫырчалли хулисенче пурӑнакансем те Ҫӗнӗ Кипеҫри завод кӑларакан ҫимӗҫе юратаҫҫӗ. Кӑҫалхи сӗт фестивалӗнче ҫемҫе тата ҫурма хытӑ сыр кӑмӑллакансем черет тӑрсах тӗрлӗ ҫимӗҫе астиврӗҫ. Уйрӑмах ҫӗнӗ технологипе хатӗрленӗ тутлӑ ҫимӗҫсене тимлӗ хакларӗҫ. Изамбаевский сыра пастеризовать туса тӑваҫ. Температура 90 градуса ҫитереҫ. Унта таса сыворотка хушса тӑваҫ. Предприяти 2007 ҫултанпа тапхӑрӑн аталану ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Тӗпрен производствӑна ҫӗнетнӗ. Ҫемҫе сыр цехӗ, хуплашка хатӗрлекен пай, хатӗр продукци складне хута янӑ. Европӑран, Германипе Болгарирен пысӑк хӑватлӑ оборудовани илсе килнӗ. Ҫавӑнпа завод ҫӑмӑллӑнах талӑкра 40 тонна сӗтпе ӗҫлеме пултарать. Ӗне ҫӑвӗ, ҫемҫе, ҫурма хытӑ сырсем тӑвать. Вӗсене хатӗрлеме йӑлтах Комсомольски тата Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсенчен сӗт турттараҫҫӗ. Пирӗн сырсене таса пахалӑхлӑ сӗтрен хатӗрлесе илӗҫ. Йӗри-таври ялти ҫынсем колхозри сӗтсенчен тӑваҫ. Пирӗн сырсем ҫине нимле хутӑшсем те, консервантсем, белоксем нимӗн те хушмаҫҫӗ, таса сӗтрен кӑна тӑваҫ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫри сӗт завочӗн ӗҫченӗсем регион тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене пӗрре мар лайӑххисен йышне кӗртсе хакланӑ. Ун пирки тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе дипломсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Кипеҫри сӗт завочӗн тутлӑ тата паха сыра пӗрремӗш каналти контрольная закупка программӑра та лайӑххисен шутне кӗртнӗ.